honte meme ang tanamonit ng kachapachong. Ingdeng Phoke Brahini NDBCF ningka nesek amaipi mesenpen kijut. Bokajana long CAA aputhak kham khesi mi thengtom otkraipen ar mugachijeng. Kardom pini prime tema long nili sami jili hansepi non bertang tonpen arjik tha. Kolonga hitia long honte meme bangkre phosose ang tanamunit ku nopak noke kejar amen pen nangka chepachong. Depi angkang Arnibang Citizenship Amendment Act aputhak kache songbom maporahut West Karbi Anglong kaparlo bitung rengthama constituency Kolonga ahitia long honte meme ke theglong berwi atumapan pini hithi iroipen kecho Kolonga hitia long honte meme Bangladeshi bangkre phosose kibi kithi pen bangsi Kolonga ahitia long ku nopak cho lapen asona hormu selamsi kejor kelan padopon. Lapusona porhut pherangke pen karjuahut alang litum nang kachithando na tengke Madhya Pradesh Sagar arong pensi kebang lapen non alang litum ke dobo madimanta chithantek the bangso puthak Karbi Anglong Autonomous Council ke charipon bom Karbi Anglong abitung atum lapen hampang asong atum jasemet ke SA atum prabjin pen adim an humri damra langchari dunde pulote Iprang kebang GRni Phuloni constituency pen Haroghat constituency along kedo Uttar Parbel abai kang along ason Bangladesh Pakistan asor nang ke doi thip ason Kolonga ahawarta kiman medetji alam ave. News Desk Report Karbi Anglong Live. Kohora Baptist Church along kapadopon Ingdeng Phoke Brahini nihang Dwarbagori Baptist Fellowship ningkan esek amai pi pini arnamapan ke rokarcho lapen arnamanong ke pathepensi pajutpon. Pini ada porphai isira achitimpen ke pangchengpon ke rokarcho amayalong harsing singnar pen mai chepahem phupon lapen chunbang amos terang pen kachepachini apor enpon. Bangso ke rokarcho aporahut MAC Richard Tokbi VDC Chairman Sarkoy Rongphar, Drongo Express Anparta Karbi Anglong Life Apherangke Arjison Rongphar, Assembly of God Youth Maipu Binson Teron lapen kaprek pan kachitong dun atum apan Karbi Pohopen Archopon. Kikangangdong Baptist Church Risonimso ahin pen arnamapan ke ro alun cheto parjupon lapen Boha Kecha Kohora Baptist Church Sunday School Department atum penajok kekanmate choreography paklangpon. Bangso P NKBA Executive Secretary Barim Revenant Lawrence Ingtipen Jumesan Arnamalam Thanpon. Jisu ke ahok towar lapen chithe ke paklangji aphansi perthe ke bang. Papi aphan kanghon peka joksi Jisu amithang apran chipidatlo. Lapusona porahut patumi gari kachingkoy pen apran kedamji Longdon Baptist Church abangphu Karlitang Montutimung lapen Karlitang Wintiso atumaphan minute isyapor kachipimo sai dengpon. Dolamara pen Arjison Rongphar Karbi Anglong Live. Pini dongkamukam Karbi Hemton along Ingdeng Plikechok Be Kro Terang Ingjai Chingrom Rapet Pusar Pisara Tumapan Tirem Kangduk Padopon. Pini thang ni Pfizer Kep Arni West Karbi Anglong Arlo dongkamukam arong supi Karbi Hemton ahong klamalong Ingdeng Plikechok Be Kro Terang Ingjai Chingrom Rapet Pusar Pisar Atumapan Tirem Kangduk Pado. Maipu Mongol Singbe kachipahem phu tirem kangduk amayalong kong chunbang binondo terang dun maipu promise terang chunbang bhimbe pangrumbang phu kangburakro atum Japon linsi Karlitang phusar phisar do on atumaphan hor okpen ke thoki jerpa doponsi chingdukponlo. Krobe terang ingjai ahem tunpen pangrumpet bang pharo hini sose atum labangso tirem kangduk asayalong chitodun. News Desk Report Karbi Anglong Live.
Thang ni phai troxy pen Bethany Baptist Church along ke padopon ingdeng trokepra troxy Sapapani Area Baptist Fellowship ningka nesek amai pi pini mesen ing samjin pen pajutpon. Ni thama pharman kapadopon bangso SABF amai pi along Christian lapen athe kalana Philippi angdeng pi hini lapen angdeng so pli Bible angdeng enponsi bangso ingdeng trokepra troxy SABF amai pi Bethany Baptist Church along pamanpon. Pini ki jutsi arni anarlo porphai hini aporpen kiro karcho agirja ahut SABF amai phu pastor Aaron Teron pen kachepahem phu amai long chunbang Roland tiso pen kenang sot alam than par jupon. Nang pera kusumi ro Pinarni itu munduli pera makan itu lapen ini bantu kita makan itu jadi kuliah lorong bisnis lorong itu mau tim ke kantor itu mau tim ke munduli sampai belum kita selesai munduli udah dari munduli sampai masih efisien sama munduli kami itu Pinarni itu mau tim pada Bangso phi ahin pen kachetong dun Lakhijan Baptist Church Sangti Langso Baptist Fellowship lapen Evangelist Group atumpen jumesen alun parjupon. Arni kang sampor phai trok apor ki jutsi ke rokarcho amaya hot SABF donmai phu jiten terang pensi mai japonsi kenang sot SABF Youth Department lapen Women Empowerment atum lampaklang pondo lapen akimi risonin so keja atumapan SABF amai phu pastor Aaron Teron ahin pen arna malam the than pensi lasoningkan esek amai pi mesan ing samjin pen pachun ponlo. Lasoma isek Sapapani Baptist Church risonimso atum pensi ke rokarcho asai dengponlo. Bokajan pen Ananterang Karbiang Long Life. Karbi Student Association lapen AGYCP Chelangsi thang ni phai narkep arni kang sampor phai troxy apor malompen CAA aputhak khamkhesi Bokajan rong sopialong me thengtompen armu chejeng padopon. Labangso Citizenship Amendment Act Chekroiton Thekte Angthek Bokajan CCI Adowari Alongpen Meeting Tom Outcry Pen Armuka Chejeng Pangcheng Ponsi Sukhanjan Pen Bokajan Rongsupi Angkang Pachethang Ponlo. Bangso Meeting Tom Pen Armuka Chejeng Asai Kedeng Along KSA Bokajan District Maipu Raju Ingleng Lapen Chunbang Chesong Puru Rongpar AGYCP Maipu Jitu Phukon Japonsi ke ongdong atum bangso armuka chejeng along chetodun. Bokajan pen Ananterang Karbiang Long Life. Pini prime time aberda ke lapon se kang toniglo domethak me kardom.